Siyempre ako din. Hi! We're going to Iron Falls. Yeah, baby. Caution. Bear in area. Flower. You know, Daddy. Hi! Sa kung flower sa kung flower. Hi! Flower yan? Ooh, wow! Wow. Wala tong beach, Daddy. Wala. Ha? Wala Walang tong beach. beach. Malakad ka doon kay mami. Flower, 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 flower. Flower, flower. flower mo? Flowers. I like flowers. Smile! Smile ka. Love mo, daddy. Ha? Saan tayo punta? Mukha na kayo. Punta tayo ng falls. Uy, ganda oh. Hindi na lang. Babae pa, girl. Love you. Hi, Clyde. I have spikes. I Daddy, sir, from sun na. Ang sarap. Ka na nilalamig. Lamig ka pa din. Summer na eh. Mamaya. Sige, lakad. Hello! Maklay. Okay ka lang? Ha? Happy ka? Ay, ka doon. Ha? Kaway, dali! Kaway! Ang layo ng rating namin. Ikaw, okay ka lang dyan? Bait-bait mo naman. Happy ka? It's there. Dada's there. Saan ka na napunta? La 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 la. Wow! Si daddy, dakilang taga-video at saka taga-picture. Saan na yung ano, cellphone mo? Ngiti. Ngiti ka din. Woo! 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 Sika dito. Hawakan mo mabuti ha. Ha? Walay mo, walay mo. Daddy, Ha? tutus ka oh. So laki ka, so laki. Laki? Ganda ka. Ganon, ganon ako, ganon. Paano? Ganyan, ganyan kita. Ganto, ganto. Ganyan. Thank you. Comes ka. Thank you. So laki ka eh. Ah, malaki ba ako? Apa. Kaya mo yan? Ba't ka na dun? Hindi na kami. Caitlin, wait lang. Laye.
Lumpy. Lumpy, lumpy. Yata abot. Abot mo yan. Tatanggal naman pala eh. Tandaan. Sticky bananas ako eh. Kasi sticky. Tandaan. Ako, sticky. Tandaan, Clyde. Daddy, sticky ang legs ko. Good job. Oops. Oops. Sige, kaya mo yan. Libre shoes ako dali. Ninenervyo si Lola kay Clyde eh. Huwag dyan, huwag dyan. Dito ba? Hanap ka, hanap. Doon o kay ate oh. Oh my God. Ay, malit-tulit to gam-gam. Iti-biti bat-bat. Langgam, langgam, langgam. Wow, very good. Langgam, Good job. langgam, bam. Yay. Hey. Hey. Nakahanap kayo ng trip niya? Dito, dito, dito. This one, what is? Have you really happy cool? Bye na kayo, bye. Bye. Ate Kay. Sarap. Puro na naman pa. Pinapin. Live ka pa? Oh. Pipi. Tutulog Ate Kay. Ang nervyosa. Diya. Hindi ah. Di wow. Ganyan? Tapos ka, Daddy. Ganyan, ganyan, ganyan. Apa. Thank you. Kapit, Hailey, kapit. Lamok? Bye. Hala, may wait. Gusto, Daddy eh. Masaka mo ba? Mga hiking girl yan. Step, step. Hmm?
Ano yan? Ayaw nyo pang bumaba? Ayan o, ayaw bumaba niya no. Ayaw bumaba niyan eh. Ikaw? Di wow. Ayaw daw. Tapos ngayon refreshing. Edi wow. Tulog ka na. Kaya mo yan. Dati may butterfly dito na. May butterfly? Blue butterfly. Ay, butterfly oh! Butterfly, mommy. Yung mga labada, ilabas na. Building a house. Anong house? Water house. Water house? Apa? Ika na. Ay, Dad. Namundok tayo, Dad. Yee! Gusto niya pumunta sa'yo. Tagalawang bola. Kumakawag yung kamay niya eh. Oo, underwater ba? Mm. Yarap. Ton. Walang gam. Mahulog na, mahulog. Ate Kate, mahulog na, mahulog. Thanks. Baka mo ko, yakapin mo ako, dali. Yakap. Yakap. Ate Kate. Kiss daddy. Kiss mo ako. Kiss mo ako. Kiss mo daw, Dad. Let's go. Wala, mahulog na. Kiss mo daw si Daddy. Nagkasakit. Okay na, okay na.